Wel, rhywbeth i cheerio chi lan. Ni nôl yn lockdown, cyfnod clo arall, ond o leia, cyfnod clo Cymreig yw e. So, ni'n gallu bod yn haps am hwnna. Rhywbeth i cheerio chi lan, anyway, i ddechrau. Dwi wedi meddwl, so dwi wrth unrhyw arall am hwnna, so dwi wedi meddwl am feature newydd i podlediad ni. So, gobeithio fi chi'n mwynhau hwn. Dwi wedi penderfynu, ni'n mynd i cael pob pennod catchphrase y pennod. Ydych chi'n meddwl, beth yw catchphrase yn Gymraeg? Neu falle dywediad sy'n dal. Yn creu, dyna fi'n mynd i alw'r little feature newydd fi. So, wythnos yma, so gwybod os chi wedi gweld ar Twitter, mae lot o bobl, maen nhw'n fel rhoi dau llun lan ar Twitter a mae'n dweud how it started and how it's going. Chi wedi gweld hwnna, so mae'n rhoi llun o nhw pan o'n nhw fel first date nhw, a wedyn llun o nhw nawr gyda fel 8 o blant neu rhywbeth. A wedyn, ond anyway, oedd Graig Alun wedi wneud un o'r tweets yma. Nes ti weld Aron? Do mi nes. So, yn lle rhoi llun o nhw, be nath i wneud oedd rhoi screenshot o fel textio nhw pan cyn i nhw mynd mas. A wedyn llun o nhw'n priodi, ac actually Aron o ti yn y llun yn priodi nhw. A wedyn, so, o'n i'n meddwl eitha diddorol, achos ni cael insight fan hyn mewn i'r fath o text messages mae Alun Bryn yn danfon. So, no. Yeah, just i rhaid yn bach gyda chi ar gyfer cyn i fi dweud y catchphrase. So, ddim yn cofio y gef, ddim yn darllen mas. Ond oedd rhywbeth fel, a na i ddim mynd y llais, chwaith. Ond oedd Elen fel, dyn ni wedi bod yn siarad tipyn bach nawr. Ydyn ni'n cwpl, yn creu dyna sut mae'r kids yn siarad. Ydyn ni'n cwpl nawr. Ac nath Alun ateb gyda'r gair Absoffriwtli. Absoffriwtli, man. Absoffriwtli. So, dyna yw catchphrase. So, rhyw bryd yn ystod y benod, fi eisiau chi trio defnyddio y gair Absoffriwtli. Nawr, hefyd, ga I just dweud, dyna oedd dechrau perthynas Alun ac Elen. Pam ar y ddeia bod ni wnaethon ni ddim ffindio hwn mas ar gyfer y briodas? Lle ni wedi rhoi fe mewn i'r faws? Nes ti ripio fi digon yn y briodas, Derek? Wel, yn y bregeth, little funny joke. So then, anyway, so ni'n mynd i dynedd y gair Absoffriwtli trwy'r benod yma, gobeithio gymaint a phosibl. Absolutely. Fel chi'n gweld, gyda Aron ac Alun, ni hefyd gyda Emyr James gyda ni. Emyr yn wynidog yng Nghaerdydd ac mae o Caerdydd hefyd. Ac yn ffrind mawr i fi wnaethon ni ddim really dod i nabod yn gilydd tan coleg. So, nath y cymryd Aberystwyth i ddod â ni at ein gilydd cyn hynny. Achos y reswm yw, bod y ddau ni wedi mynd i Glantaf, a fi'n rili stori am hwnna, wnaethon ni gael rhywun o Blas Mawr mlaen wythnos diwetha. Bod y ddau ni wedi mynd i Glantaf, o'n i mewn blynyddoedd gwahanol, Mae Emyr yn blwyddyn yn hun na fi. A nath hwn amlygu ei hunan pan nes i mynd i stag do, Emyr James. Pan nes i mynd am fwyd. Cofio ni mynd am fwyd well, beth fi'n gael o'r UCI. Fi'n credu mae'n cael ei Dragon Centre. Love bai, yn y bai. Nes i mynd am ryw buffet neu rhywbeth. Ni'n siarad gyda fel, oedd e jyst yn fi a wedyn ti efo ffrindiau ysgol ti. Ac o'n i'n gofyn iddyn nhw fel un o'r tro beth chi wedi bod yn neud ers ysgol a cael chat. O'n i'n eistedd wrth ymwyl Iwan Rheon. A nes i troi ato fe. O'n i ddim yn gwybod unrhyw beth am ei fywyd e. A nes i just troi ato fe a gofyn, Iwan, beth ti wedi bod yn neud ers ysgol? Pawb just edrych arno fi as if bod fi'n all massive idiot. So, oedd hwnna'n hwyl. Ond fel fi'n dweud, o'n i mewn blynyddoedd gwahanol, ond yn coleg yn yr un blwyddyn, a mae'n y reswm am hyn, achos oedd Emyr wedi treulio blwyddyn yn teithio'r byd, right? And didn't we know it? Dyna gyd fi'n mynd i weid. Trwy coleg, right? Derek, well ti adlu fi arwain hwn, achos dwi wedi bod yn teithio.
pan awn ni'n cael eithafol neu gael fi esbonio i ti pam ti ddim yn deall pethau yma. Mae achos ti ddim wedi bod yn teithio. Ac a dwi'n weld ti, a rhaid ni siarad felly heno am teithio. So, Emyr, dechrau ni off, cyn i ni gofyn y cwestiwn, y blwyddyn yna, cyn coleg, lle nes ti deithio? Oedd e'n eitha lot o lefydd, doedd? Pan o ti'n gofyn i fi ddod ar y raglen, a ni'n gofyn yn syth beth oedd yn dod. A felly fi jyst eisiau dechrau trwy ddweud, cyn sôn am unrhyw beth, jyst eisiau rhoi sorry, Des. Ac mae hwn yn amlwg di really taro nerf efo ti. Ni'n sôn ar am rhywbeth ddigwyddodd rhyw 15 mlynedd yn ôl. Mae hwn yw ymddiheuriad cyntaf y podcast, gael jyst dweud hwnna. Feature newydd. Ti'n gorfod maddu fi achos wedi dweud sori, ac anghofio amdano fel. Diolch ti gweld. Ond mae'n amlwg bod ti dal yn sensitif am peth, so sori am hynny, Des. Wel, ges i gyfle, o'n i'n ffodus iawn. Oedd e dal yn y cyfnod lle o'ch chi gallu cael fel y Rownd the World tickets yma. Sa'n credu bod nhw mor, well, definitely ddim yn ystod lockdown, ddim yn mor boblogaidd. Ond, lle 7 mis mewn quarantine mewn gwlad arall. Ond, so na, ges i fynd i De America a Zeland Newydd, Australia, a De Ddwyr yn Asia. A cwbl o lefydd eraill. Ond, a dod yn Gristion yn Patagonia, Emyr? Ydw i'n iawn? Ti yn. Ie. Ti'n rhoi ffwrdd fy hoff le yn y byd i nawr. Ti'n sbwylo'r cwestiwn cyntaf. Ond ie, yn y wladfa, yn Ariannyn, ie. Ie, cool. A dim i spoilio mwy, ond wythnos nesaf, os chi'n tyw'n mewn, mae gyda ni real life rhywun o'r Patagonia yn dod ar y podlediad, so gewch chi edrych ymlaen. Tybed pwy fydd e, ie. Tybed pwy, mae'n dod fai y Llanelli. So gawn ni weld pwy sy'n dod wythnos nesaf. So dyna'r cwestiwn, really, mae Emyr wedi sort of mention o bod fi'n mynd i ofyn y cwestiwn, ei hoff brofiad yn teithio. Wel, newn ni mynd nôl at y ti, Emyr, achos ti wedi dechrau siarad i ni amdano fe. Ie, wel, ti wedi roi'r ateb i ffwrdd mewn ffordd. Mae'n gymaint o opsiynau, fel mae Des wedi gweud, ond mae'n gorfod bod Ariannyn. Mae'n wlad enfawr. Nes bod chi'n sort of mynd yna ac yn treulio 24 awr mewn bws a chi ddim wedi teithio hanner o wlad eto, chi ddim yn sylweddoli mor masif yw e, ond mae dych chi fel, yn y gogledd yr jungle, fel y rainforest, yn y de, mae dych chi'r glaciers, mae dych chi'r Andes, yn y gorllewin, mae dych chi'r môr, obviously efo penguins a morfilod o popeth. Mae nhw'n bit fel steak pob dydd. Sorry, Alun, dwi'n gwybod bod hwnna falle ddim yn sensitif ar y foment. Hey, it's all good, carry on. Dwi'n offi clywed am y profiad yma. Fi wrth fy modd efo cig, so steaks a dulce de leche. Pob dydd. Jam llaeth. Jam llaeth, wrth gwrs. Jam llaeth. Falle bydd eich ymwelydd wythnos nesaf yn gallu neud un o'r fel cooking slots ar y raglen. Neud bach o jam llaeth i chi. Ac wel fel os i'n gweud, dyna le ddes i'n Gristion, so yn amlwg mae ganddo fe lle agos iawn i'n halo ni. Mae hyn masif, meg yw enni, o'n i'n gwylio, efe Rees Across the World, neu rhywbeth y raglen yna, ni'n gweld y raglen yna, ac o'n nhw just to treulio fel, wel, yn teimlo fel wythnos, just yn teithio ar draws yr Ariannyn yna, ac ni ddim yn... Fi'n credu bod ni'n gwlad mor fach, ni'n hofio pa mor masif yw'r rei o'r llefydd yma. Cool, right. Wel, ni'n mynd i ddod i Aron olaf, achos wedi deud wrth fi bod ddim yn hoff o teithio, so ni'n cadw hwnna. Ddim yn hoff o conspiracy theories, talk trwy teithio, right. Wythnos nesaf, ni'n ffindio rhywbeth arall dwi ddim yn hoffi i drafod. Alun, be amdano ti, hoff brofiad yn teithio? Wel... Dwi wrth y modd yn fel cymryd city breaks o stuff, so dwi'n lyfio mynd i fel, dwi'n lyfio Llundain, dwi'n lyfio Caeredin, ond hoff brofiad o deithio fi yw pan nes i Morocco yn y chweched. Nes i treulio pythefnos yn, wel, yr wythnos cyntaf yn gwneud gwaith elusennol mas na, a wedyn yr ail wythnos, eithon ni dringo twb cal.
sef y mynydd uchaf yng Ngogledd Africa. Yn y mynyddoedd yr Atlas. Mae'n clas, ti'n cyrraedd y top, ti'n edrych draw, ti'n gallu gweld y Sahara yn stretcho mas o dy flan di. Oedd e'n intense, ond clas. Mae gen i fi uncle sy'n byw yn Madrid, mae'n rhaid chi'n gwybod hwnna. Ac actually, mae hwnna'n mynd i ddod lan yn un fi. Ond nath e'n mynd ar wyliau gyda'i ffrind i Morocco. Ac dweud stori fi, bod e'n mynd i'r tafarn yma. Ac o'n y drws yng nghefn y tafarn, os o'ch chi'n agor oedd e'n agor mewn i 5-star all-inclusive hotel. A oedd e'n dweud fi bod e'n mynd pob nos trwy'r tafarn yma, mewn i'r all-inclusive hotel, cael great time, ond just dod nôl mas trwy'r tafarn. A beth yw'r hostel yma? Fi ddim yn gwybod os fi'n bod gyhoeddi hwn, actually, ar y podlediad. Ond sôn fi erioed i bod i all-inclusive hotel yma, ydych chi? Ydych chi wedi gwneud rhywbeth fel yna? Gyda mam a dad, Ti wedi? Ydy mor dda yn swnio? Just bwyd. Amazing. Fi erioed i wneud hwnna. So anyway, uncle fi, actually mae un feature yn y stori yma. Dwi ddim wedi teithio lot o gwbl, so i'n gwybod os chi wedi clywed. Mae dys i blog teithio. Derek ar daith. Yr unig teithio dwi wedi wneud, mae gyd oherwydd Emyr James. So just dweud hwnna. Fel, mae pob taith dwi wedi bod arno just i wneud lan am y ffaith bod fi ddim wedi teithio o gwbl. Fi wedi bod, nes i fynd i Oklahoma, oedd yr eglwys fyna yn garedig iawn i gael fi draw yna, a dwi wedi bod i Gwlad Belg, ond fi'n credu hoff profi fi o teithio tramor te. Wnaeth yna fi am raw mynd i Madrid i weld yn uncle. Mae wedi byw ers ni fod yn 8, ond o'n i ddim wedi bod draw, ac oedd just yn profiad anhygoel o ddiwylliant. Wel, ddiwylliant anhygoel yn actually'n gwahanol. Os mae hwnna'n neud synwyr, oedd e'n teimlo'n really wahanol. Oedd y bwyd, obviously, just yn amazing. Ond, just gan am stories doniol. Fi ti'n meddwl am stories doniol am y trip i Madrid, ond oedd just yn dda. Ydy hwnna'n cyfri? Gai ofyn, Derek, nes ti fynd i restaurant a gofyn am chorizo, oedd neb yn deall ti, ne? Wel, na ti fod dweud chorizo, dyna beth yw chorizo. Mae'n running argument yn Gomer ynglyn â pronunciation chorizo. Right, well, Emyr James. Chorizo, efe. Push right. Beth yw e? Chorizo. Na, hang on. Bydd ni'n checio hwn wythnos nesaf gyda Zeus, ond dyna sut maen nhw'n dweud yn yr ariannu. Ond yn Sbaen, maen nhw'n rhoi yn lle'r y Z. Dyna dwi'n dadle to beth. Anyway, let's neb eisiau clywed am hwn. Aron Treharne, beth yw'r hoff brofiad o deithio? Wel, mwy na thebyg, rhaid ni fynd nôl i 1997. Oh, yes. Taith i Florida, yn yr Unol Daleithiau. Mae cred yn y beidio. Ond o tri pheth, yn sefyll mas, I reckon. Peth cyntaf, nes i weld alligator yn gardd cefn y bobl o'n i'n aros yn, oedd yn eitha impressive. Yn ail wedyn, it gets better. Mae hwn yn fel high sydd wedi troi yn severe low yn fy mywyd i. Okay. Dwi'n ffynu aros. Nethon ni fynd i SeaWorld, ac oedd y bobl o'n i'n aros gyda, yn fel, oedd y bachgen yn gweithio yn SeaWorld. So gaethon ni fynd fel behind the scenes, a gweld a cyffwrdd fel orcas. Oh, yeah. Mae rai pobl yn gael yn killer whales, os ti ddim yn gwybod. Orca. Ond wrth gwrs, ti 10 mlynedd yn ddiweddarach nes i watch y ffilm o'r enw Blackfish, ond yn sôn am pa mor horrendous yw fel llefydd fel SeaWorld yn fel orcas yn captive, a yn enwedig ffordd maen nhw'n cael eu trin fel pepedau a fel... so mae hwnna wedi troi mewn i chydig bach o low. Mae gael sy'n ti fel ar y documentary. Diolch beth o fi ddim. They let these little children come in and, prod them and stuff. Oedd e'n eitha silly pan ti'n meddwl am y peth yn dweud. Ond y trydydd peth, y peth mwyaf falle pwysig arwydd o cael, oedd nes i fynd i gapel, oedd dad yn siarad mewn rhyw gapel am ryw reswm,
ac oedd e jyst yn anferth, ac oedd e fel 5,000 o bobl yna, ac oedd e tro cyntaf i fi weld unrhyw beth fel yna, a gweld, felly bod chdi gweld nhw mewn fideos neu rhywbeth, bedyrfan gwydyr oedd yn fel yn yr awyr yn suspended, a just gweld fel llinellau o pobl ifanc basically yn cael ei bedyddio. A oedd e just fel, waw, oedd e'n eitha, impressive. O ti'n meddwl bod hwnna'n dda ddo, achos pan nes i fynd, o'n nhw gyda hwnna, fel tu ôl yr pulpit, oedd fel yn ystod y gwasanaeth, oedd y llenni yma agor, ac oedd e fel bedyddfa yna, a wedyn o'na dyn yn sefyll, oedd e ddim yn y dŵr, oedd e'n fel sefyll tu ôl wal, a wedyn oedd y dŵr o flan e. A wedyn o'n nhw jyst yn dod ar hyd fan yna, oedd e teimlo fel y tills yn Tesco's. Fi'n dechrau fi'n meddwl, fel, o'n nhw jyst yn dod, o'n nhw bip, a wedyn o'n nhw bip. Ac, pan dyn ni'n bedyddio, dyn ni'n dathlu'r diwrnod cyfan. O fi ddim yn siŵr am hwnna, i fod yn onest. Oedd rhain yn fel, o'n nhw'n rhannu tystiolaeth nhw. Oedd e ddim yn hir, o'n nhw'n rhannu tystiolaeth nhw. Oedd e'n impactful iawn yn y mywyd i, anyway. Falle hwnna mwy na beth o'n i'n cael, beth o'n i'n gweld. Am rhywun sydd ddim yn hoffi teithio, fi'n Aron Treharne, pulled out the bag fyna. Tri peth o. Alligator yn yr ardd, cwrdd a killer whale. Poke a killer whales. A mynd i cwrdd. So, hwnna'n Absoffriwtli. So, dyna fi'n oed yn ffitio hwnna, just why di rhywun dweud e. Neu bydd y feature ddim yn bodoli. Wel, ni wedi gofyn i Emyr dewis ddameg ar ein cyfer ni. Mae Emyr i cyflwyno nawr be mae wedi dewis, a mae wedi ddarllen i ni, ac a wedyn rhoi cyflwyniad bach cyn i ni droi at y cwestiynau. Diolch, Emyr. Na, croeso. Diolch am y gwahoddiad. Noson o Des di gofyn i fi siarad ar ddameg. O'n i'n darllen y Beibl i blant gyda y merched, ac ddameg y Samariad Trugarog oedd yr un. So, nath hwnna'r penderfyniad dros fi. So, Lyc Pennod 10, ac adnod 25 i 37. So, na i ddarllen yna yn gyntaf. Un tro, safodd un o'r arbenigwyr yn y gyfraith ar ei draed i roi prawf ar Iesu. Gofynodd iddo, athro, beth sy'n rhaid i mi ei wneud i gael bywyd tragwyddol? Atebodd Iesu, beth mae cyfraith Moses yn ei ddweud? Sut wyt ti'n ei ddeall? Medda'r dyn, roi ti garu'r arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ath holl nerth, feddwl. A rwy ti i garu dy gymydog fel rwy ti'n caru dy hun. Rwy ti'n iawn, meddai Iesu. Gwna hynny a chei di fywyd. Ond roedd y dyn eisiau cyfiawnhau ei hun. Felly gofynodd i Iesu, ond pwy ydy fy nghymydog i? Dyma sut atebodd Iesu. Roedd dyn yn teithio i lawr o Jerusalem i Jericho, a dyma ladron yn ymosod arno. Dyma nhw'n dwyn popeth oddi arno, ac yn ei giro cyn dianc. Cafodd ei adael bron yn farw ar ochr y ffordd. Dyma offeiriad Iddewig yn digwydd dod heibio. Ond pan welodd y dyn yn gorwedd yno, croesodd i ochr arall y ffordd a mynd yn ei flaen. A dyma un o lefiaid y deml yn gwneud yr un peth. Aeth i edrych arno, ond yna croesi'r ffordd a mynd yn ei flaen. Ond wedyn, dyma Samariad yn dod i'r fan lle roedd y dyn yn gorwedd. Pan welodd e'r dyn, roedd yn teimlo trienni drosto. Aeth ato, a rwymo cadachau am ei glwyfau, a'i trin gydag olew a gwin. Yna cododd y dyn a'i roi ar gefn ei asyn ei hun, a dod o hyd i leti, ac ofalu amdano yno. Y diwrnod wedyn rhoddodd 2 denariws i berchenog y llety. Gofala amdano, meddai wrtho, ac os bydd costau ychwanegol, gwna i dalu ti y tro nesaf byddai'n mynd heibio. Felly, meddai Iesu,
Yn dy farn di, pa un o'r tri fi'n gymydog i'r dyn naeth y lladron ymosod arno? Dyma'r arbenigwr yn y gyfraith yn ateb yr un naeth ei helpu. A dwedodd Iesu, dos dithau a gwna'r un fath. Wel, mae'n siŵr mae dyma un o ddamhegion mwyaf adnabyddus Iesu. Hynny yw, bydde y mwyafrif o bobl yn efo rhyw syniad beth chi'n sôn amdano fe wrth gyfeirio at Samariad Trugarog, neu Good Samaritan, maen nhw'n dweud yn Saesneg ydyn, I did my Samaritan's Act, neu beth bynnag, he's been a good Samaritan. A mae hyd yn oed ydych chi, ond oes elusennau fel, wel, y Samaritans, chi'n gallu ffonio nhw os ydych chi problem, neu Samaritan's Purse yn anfon anrhegion allan i wledydd gwahanol. Felly, mae'n stori bydd lot yn gyfarwydd o fe, ond fi'n mynd i just trio crynhoi'r peth heb falle cymryd rhyw lawer yn gyniataol. Felly, y cyd-destun yw, mae yna rhywun yn dod ac yn gofyn cwestiwn i Iesu. A ni'n gweld hynny'n digwydd yn gyson yn yr Efengylau. A ni ddim wastad yn gwybod beth yw cymhellion pobl, pam bod nhw'n gofyn y cwestiwn yma. Ond mae'r dyn yma, ni'n clywed yn glir, fod e'n dod i roi prawf ar Iesu. Mae'n athro yn y gyfraith, mae'n arbenigwr ar cyfraith Moses a ysgrythyrau yr Hen Testament, ac falle bod eisiau rhoi prawf i weld sut bydd Iesu'n ateb y cwestiwn. Falle, mae'n digon posib bod e'n trial rhywbeth o ddal Iesu mas, trial tripo fel lan rhywsut. A'r cwestiwn sydd yma, mae'n cwestiwn eitha syml, yw beth sy'n rhaid i fi wneud i gael bywyd tragwyddol. A mae'r cwestiwn yna'n gwestiwn holl bwysig, mae'n gwestiwn dylsyn ni gyd fod yn gofyn, hynny yw, ni gyd eisiau bywyd tragwyddol, felly sut ni'n ei gael e? Felly mae Iesu'n dechrau ateb trwy ddweud, wel, ti yw'r arbenigwr, ti yw'r athro yn y gyfraith, dylse ti fod yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn yma, be ti'n meddwl? A mae'r athro'n rhoi crynodeb i ni. Mae'n crynodeb gwych o be mae'r gyfraith yn ei ddweud, a gweud y gwir, mae Iesu ei hun yn defnyddio'r un crynodeb mewn man arall. Be ni fod i wneud, os i ni eisiau bywyd tragwyddol, mae'n rhaid i ni garu Duw, gyda popeth sydd yno ni, a mae'n rhaid i ni garu'n cymydog fel ni'n hunan. Mae'r dyn yn gwybod yr ateb, a mae Iesu'n gweud, ti'n hollol iawn. Os wneud i hynny, os i ti yn llwyddo i wneud hynny, byddi di yn byw. Fe gei di fywyd tragwyddol. A fan hyn, wrth gwrs, ni'n dechrau dod i'r broblem yn dyn ni. Hynny yw, mae'r dyn yma yn amlwg yn meddwl bod e'n gallu gwneud y pethau hyn. Pa beth sy'n rhaid i fi wneud? Mae'n meddwl bod e angen gwneud rhywbeth i ennill bywyd tragwyddol i'w hunan. A be mae'r gyfraith yn ceisio dangos, a be mae Iesu yn ceisio dangos yw bod dwyt ti ddim yn gallu gwneud y pethau yma. Dyma ti fod i wneud, ond sneb ohono ni'n llwyddo i wneud e. A felly mae'r dyn yn gofyn rhywbeth o follow-up cwestiwn i Iesu. Ni'n clywed bod eisiau cyfiawnhau ei hunan. Falle bod eisiau cyfiawnhau bod e ddim wedi gofyn cwestiwn twp, ond mae e hefyd eisiau cyfiawnhau ei hun trwy gadw'r gyfraith. Hynny yw, os mae beth sy'n rhaid i fi wneud yw caru Duw a caru'n nghymydog i, wel wrth gwrs fi eisiau gwybod yn union pwy yw fy nghymydog i. Fi eisiau gwneud y diffiniad yna o cymydog mor fach a phosib mwyn rhoi'r siawns gorau posib i fi i gadw'r gyfraith. A felly, hynny yw, dyna'r cyd-destun. Mae Iesu wedyn yn dweud yr ddameg yma'r stori yma. Ac mewn ffordd sydd yn hollol nodweddiadol o Iesu, mae'n ateb y cwestiwn, ond mae hefyd yn rhywbeth o troi'r cwestiwn ar ei ben. Mae'n dangos i'r dyn, mae nid y lle i ddechrau yw gofyn pwy yw fy nghymydog sydd rhaid i fi garu, mae bron o bod yn fforso ni ofyn, wel, sut ydw i eisiau cael fy nhrin? Pwy ydw i eisiau i fod yn fy ngharu i ac yn fy nhrin i yn Trugarog? Felly mae dyna'r stori yma. Mae'n ddyn, a mae'n teithio lawr o Jerusalem i Jericho.
Oedd y daith yna yn un o ryw 19 o filltiroedd. Oedd yn daith eitha cyffredin, yn ôl pob tebyg, oedd yna lot o offeiriaid a lefiaid, na ni ddod nôl at nhw, ond oedd lot ohonyn nhw yn byw yn Jericho, ond wedyn yn rhyw fath o commutio pan oedd angen lan i weithio yn Jerusalem. Ac felly, oedd e'n daith oedd pobl yn gwneud yn eitha cyson, ond o'ch chi'n mynd lawr trwy ardal anial, unig, creigiog, lot o ogofeydd, bandit country, chymo? Lle perffaith ar gyfer lladron. Ac dyna sydd yn digwydd i'r dyn yma, mae yna ladron yn ymosod arno fe, maen nhw'n ei giro fe, yn cymryd popeth, hynny yw, yr awgrym yw, maen nhw'n gadle yn pentwr, gweidlyd, noeth ar y llawr, hynny yw, bron am marw te. Ac sdim byd mae e'n gallu gwneud i helpu ei hun, mae'n hollol ddiamadferth, a'r cwestiwn yw pwy sy'n mynd i stopio, pwy sy'n mynd i garu y dyn yma, pwy sy'n mynd i drinau fel cymydog. A mae yna 3 candidate yn ni. Fi'n mynd i ddechrau efo'r ail os gai, achos mae'n rwydd a'ch esbonio pwy nhw, os oes dim syniad chi, mae'n rwydd a'ch esbonio nhw yn y drefn yma. Yr lefiad. Ac pwy oedd y lefiaid, yn syml iawn, oedd pobl o lwyth, neu teulu, lefi. Okay? So, oedd yr Israeliad wedi cael ei rannu mewn i 12 llwyth, yr 12 tribes. 12 llwyth yn cyfateb i 12 mab Jacob. Ac oedd Duw wedi dewis llwyth lefi a neilldio nhw i waith arbennig, sef gwasanaethu yn, y tabernacl gyntaf, ac yna gwasanaethu yn y deml. Ac oedd dyn nhw'r gwaith o edrych ar ôl yr pethau sanctaidd, cadw nhw'n saff, nhw oedd yr swyddogion oedd yn amddiffyn y lle, oedd ganddyn nhw rôl yn arwain yr addoliad, oedd ganddyn nhw rôl o addysgu'r bobl. A felly pwy oedd y lefiad yma, ond rhywun byddwch chi'n disgwyl i fod yn hynod o ysbrydol, yn hynod o grefyddol. Ac eto, be mae e'n gwneud? Mae'n dod, mae'n edrych, mae'n gweld y dyn, mae'n croesi draw ac yn pasio ar yr ochr arall. Yna, mae dych chi'r offeiriad. Okay? Nawr, oedd yr offeiriaid hefyd yn lefiaid. Ond nhw o'r un llwyth lefi, ond o'n nhw yn perthyn i deulu penodol o fewn y llwyth, sef teulu Aron. Aron oedd brawd Moses, yr archoffeiriad cyntaf. Aron wrth i fodd, clywed am ei namesake fyna. O felly, lle oedd yr lefiaid efo'r cyfrifoldeb fwy cyffredinol dros y pethau yma, yr offeiriaid oedd efo rôl penodol o aberthu. Nhw oedd yn cynnig yr aberthau yn y deml. Nhw oedd, mewn ffordd, yn cynrychioli'r bobl ym mhresenoldeb Duw, a nhw oedd fod i ddod â bendith Duw i'r bobl. Ac felly eto, wrth i chi glywed am yr offeiriad yma'n dod, chi'n meddwl, wel, dyma rhywun sy'n perthyn i'r elit crefyddol. Rhywun byddwch chi'n disgwyl i fod yn drigarog ac yn llawn o gariad. Ond wrth gwrs, unwaith eto, dyw e ddim yn stopio. Mae'n gweld, mae'n croesi, a mae'n cerdded heibio. Ac yna, mae gennych chi'r Samariad, y trydydd cymeriad mawr yn y stori. Nawr, pwy oedd y Samariad? Wel, eto, mae drial cadw yn syml. Felly oedd Israel di rannu mewn i 12 llwyth, fel wedi gweud yn barod. Ac ar un adeg oedd y 12 llwyth yna yn unedig mewn un teyrnas. Ond yna nath y genedl cael ei rannu, i rhwygo'n ddwy. Oedd dych chi 10 llwyth yn y gogledd, ni fel arfer yn cyfeirio at nhw fel Israel yn y gogledd, a prif ddinas y 10 llwyth yna oedd
lle o'r enw Samaria. Yna yn y de oedd gennych chi'r ddau lwyth arall, Juda a Benjamin, neu fel arfer jyst yn cyfeirio at nhw fel Juda, a eu prif ddinas nhw oedd Jerusalem. Nawr, nath y ddwy deyrnas cael eu concro ar adegau gwahanol, ond tua 700 mlynedd cyn Crist, nath y gogledd cael ei trechu gan Assyria. A be ddigwyddodd, oedd y mwyafrif o'r bobl cyfoethog, pwysig yn y gogledd wedi cael ei cymryd i geithglyd, wedi cael ei cymryd i ffwrdd, ac yna pobl o wledydd eraill wedi cael ei mewnforio fel petai a'i gosod yn y wlad. Ac yna, nath y bobl oedd ar ôl yn y wlad, o bobl Israel, nath nhw priodi ac cymysgu efo'r bobl yma. Ac nath nhw fynd a dechrau cymysgu eu crefydd nhw, dechrau addoli diwiau yr pobloedd gwahanol yma. A felly oedd yna densiwn mawr yn bodoli rhwng y de a'r gogledd, rhwng Juda, yr Iddewon, ond nhw nawr yn gweld y Samariaid yn y gogledd fel rhyw fath o, wel, mae rhaid dweud fel half-breeds and heretics. Hynny yw rhyw bobl am hir, pobl o dras am hir, pobl efo crefydd am hir. A felly oedd yr Iddewon ddim eisiau unrhyw beth i wneud efo'r Samariad, a doedd y Samariad fel arfer ddim eisiau unrhyw beth i wneud gyda nhw chwaith. Ac mae'n ddiddorol, just y side bach, pan chi'n darllen yn yr Efengylau am fywyd Iesu, a chi'n clywed am pobl sydd eisiau sarhau Iesu, un o'r enwau maen nhw'n galw arno fe yw, ti just yn Samariad. Okay? Dyna sy'n nhw'n, os ydych chi eisiau rhoi rhywun lawr, dyna o'ch chi'n galw nhw. A felly fan hyn nawr, yn y ddameg, mae'r dyn yma, mae offeiriad di pasio, mae'r lefiad di pasio, mae Samariad yn dod, ac byddai'r dyn ei hun a, wrth gwrs, unrhyw un oedd yn gwrando i'r ddameg yma'n siŵr o feddwl, dwi ddim yn ei helpu. Os unrhyw beth, bydd e jyst yn rhoi cic i'r boi wrth basio, neu poeri arno fe wrth basio. Ond, wrth gwrs, nid dyna sydd yn digwydd, dyna'r twist pwerus yma sydd yn y stori. Mae'r Samariad yn Trugarog. A mae well dy fi hwnna'n Gymraeg, yn yr good Samaritan, mae'n Samariad Trugarog. Mae'n cymryd i amser mae'n stopio, mae'n defnyddio i adnoddau fe, yn rhoi yr olew mwyn lleddfu ar y niwed, a'r gwyn yma fel rhyw fath o antiseptic. Mae'n rhoi ei anifail, ei asyn ei hun, mae e'n dewis cerdded fel bod e'n gallu rhoi'r dyn i reidio ar yr anifail yma. Mae'n mynd efo i leti ac yn treulio amser fyna'n gofalu amdano fe ac yn talu i'r perchenog y llety i edrych ar ôl Hynny yw, mae'n mynd tu hwnt i unrhyw beth gallwch chi ddisgwyl te. Felly nhw yw'r prif gymeriadau. Nawr, wrth gwrs, mae yna un cymeriad arall yn y stori, neu un cymeriad pwysig arall, sa'i wir di sôn lot amdano fe, sef y dyn ei hun. A fe yw'r prif gymeriad, yr un sydd wedi cael ei ymosod arno fe, ynddo fe. A fan hyn fi'n credu ni rili'n gweld athrolyth Iesu fel storiwr. Achos bron heb i ni sylwi, pan ni'n clywed stori, ni'n rhoi'n hunan yn sefyllfa neu yn sgidiau y prif gymeriad yn dyn ni. A felly, pan chi'n clywed y stori yma, pwy ydych chi yn y stori? Wel, chi yw'r un yna sydd wedi cael eich brifo. Chi yw'r un sydd yn gorwedd ar lawr angen help. Ac felly, be mae Iesu'n gorfodi ni i wneud yw i dderbyn help gan Samariad. Y derbyn gras a chariad a thrygareg, yn yw cael ein trin fel cymydog gan Samariad. A felly ni'n cyrraedd diwedd y stori, yn yw, sori, fi wedi siarad rhy hir, ond ni'n cyrraedd y diwedd, a mae Iesu'n gofyn nawr, gofyn i'r athro yma, so, pa un nath ymddwyn fel cymydog? Ac, wel, dwi ddim fel bod y boi gallu dweud y gair hyd yn oed, efe? Just yr un a gymerodd Trugarog, yn yw. Dwi ddim hyd yn oed eisiau dweud y Samariad. Ond mae e'n gwybod. Mae'n gweld nawr, dyma'r math o gariad sydd angen. Os ych chi eisiau cael bywyd tragwyddol, mae'n rhaid i chi gadw'r gyfraith. Mae'n rhaid i chi garu Duw, mae'n rhaid i chi caru eich cymydog, caru'r bobl o gwmpas chi fel hyn.
Ac i ni gyd i methu gwneud hynny. Dim ond un sydd wedi llwyddo i wneud hynny, wrth gwrs, sef yr arglwydd Iesu ei hun. Mae e wedi llwyddo, mae e wedi caru i elynion, a mae e wedi rhoi lan i ogoniant, a'i freintiau, a dod a rhoi i fywyd i lawr, ond mwyn y rai oedd yn elynion iddo fe. Okay? Nawr fi wedi dechrau pregethu, so fi'n mynd i stopio fyna. Gret. Diolch Emyr, diolch yn fawr am y cyflwyniad yna, ac mae'n stori mor dda yn y gwe, a mae rei o'n i wedi sort of clywed ers bod mor fach ers bod yn blant, a mae'n mor neis dadbacio fe fel yna. Wel, mae gen i 3 cwestiwn, oedd gyda Aron 3 pheth am Florida. Mae gen i 3 cwestiwn am y ddameg yma. So, Emyr, ni'n mynd i ddechrau gyda cwestiwn ti, os mae hwnna'n iawn? Wrth gwrs, ie, oce. Mae'n amlwg fod yr offeiriad a'r lefiad yma wedi rhywsut cyfiawnhau y ffaith bod nhw ddim wedi stopio. Ni ddim yn clywed beth oedd i resymeg nhw pam bod nhw heb stopio, ond mae'n rhaid bod nhw yn y foment yna di meddwl am ryw esgus. Naill ai fi'n rhy brysur, neu fi'n rhy bwysig, neu mae'n rhy beryglus i fi stopio fan hyn, neu sa eisiau cyffwrdd â hyn achos bydd e'n gwneud fi falle'n yn am hir. Felly'r cwestiwn sydd â fi yw, pa esgusodion i ni yn gallu gwneud? Pa resymau ni'n gallu gwneud mwyn cyfiawnhau ddim caru pobl, caru'n cymydog ni yn y ffordd yma? Gret. Alun, neu di ddechrau ni off ar yr un yna? Wrth gwrs. Mae rhaid fi weid, pan oedd Emyr yn sôn am rhoi ein hunain yn y stori, mae gennym fi profiad gwahanol iawn gyda'r Samariad Trugarog. Pan o'n i'n yn yr ysgol, jyst i ddechrau ysgol uwchradd, nath capelu Sir Geredigion wneud sioer yn nhw dilyn fi, a fi a brawd fi oedd y lladron. So pan dwi'n darllen y stori yma, dwi'n gwybod pwy ydw i. Sy'n gwneud y cwestiwn yma, mae hyd yn oed yn fwy trawiadol falle. Pam bod fi'n mynd am dwyn gan bobl? Dwi'n meddwl, mae rhaid ni ddechrau gyda'n calon ni, a deall, fel Cristnogion, os ydyn ni wedi rhoi yn ffydd ni yn yr arglwydd Iesu, dyn ni'n greadigaeth newydd, dyn ni'n bobl newydd ar ysbryd glân yn byw yno ni, dyn ni dal mewn cnawd pechadurus, a dwi'n calon ni dal ddim yn iawn. Bod ni'n sefyll yn iawn ger bron Duw, mae'n cymylliadau ni dal yn rhai sydd yn tarddu o'n natur pechadurus ni. A dwi'n meddwl mae hynna'n cael ei adlewyrchu yn y ffordd ni'n parhau i fethu caru cymydog. Dwi'n meddwl, mae cwestiwn syml i ofyn yw pa mor aml ni'n gweddio dros y pobl ni ddim yn hoffi. A dwi'n meddwl, os ni'n gofyn y cwestiwn yna yn ateb yn onest, mae'n gallu amlygu, wel, dwi ddim hyd yn oed yn gweddio digon dros y pobl dwi'n hoffi, heb sôn am stopio i helpu nhw pan maen nhw angen. Ond wedyn, dwi'n meddwl, falle i fynd yn fwy yn uniongyrchol at y cwestiwn, dwi'n meddwl mae pob math o beth yn stopio ni yn ymarferol, yn cysur ni'n hunain. Os mae'n ambell waith mae helpu pobl eraill yn mynd i gofyn i ni aberthu, a ambell waith dyn ni ddim eisiau eto o'n natur pechadurus ni. Ambell waith dyn ni'n gallu fod yn rhy brysur. Dwi'n sicr yn profi hynna'n gwaith ambell waith. Mae bywyd ysgol mynd 100 milltir yr awr, a plentyn angen dod at y fi, maen nhw angen cymorth gyda rhywbeth, neu gwaith falle rhywbeth personol, a dwi'n meddwl, sgynna fi ddangos ond nid yna'r agwedd i gael. Dwi'n credu mae'n cwestiwn really heriol. Dwi'n mynd i stopio yna, cos fi'n all trwmpo fe. Na, definitely. Diolch Aron. Aron, beth amdano ti? Fi'n meddwl bod y gwahaniaeth rhwng rhesymau ac esgus yn falle rhywbeth dylen ni ofyn i ni'n hunain. Ydyn nhw'n rhesymau neu ydyn nhw'n esgusodion? Dyn ni'n rhoi mwyn peidio gorfod wneud pethau. Ac yn aml fi'n credu bod nhw yn esgusodion yn fwy na rhesymau. Sa'n i weid bod yna definitely dim un rheswm falle byddwn ni yn gallu ystyried, ond y pethau o'n i'n meddwl am falle oedd, mae Alun wedi dweud i'n dim amser, so mae gyda ni ein amserlen ni. Da ni fel pobl yn gyffredinol ddim yn neillio amser yn ein wythnosau ni, yn ein diwrnodiau ni i garu ein gelynion, ac felly dyw e ddim yn rhan o'n
timeline ni, dyw ddim yn rhan o'n meddylfryd ni hyd yn oed. Oedd e'n taro fi, o'n i'n preiethu ar cyntaf Thessaloniaid Pennod 2, a mae Paul yn mynd i Thessalonica, a mae'n gorfod amddiffyn i weinidogaeth e, a mae'n dweud bod e wedi bod yn yn yr arglwydd, mae'n dweud bod e'n mynd yn onest, a mae'n tywall i hun, mae'n rhannu ei bywyd nhw gyda y Thessaloniaid, nid jyst yr Efengil, ond rhannu ei bywyd nhw. A dwi'n meddwl yn aml, dyn ni ddim really eisiau gwneud hynny, dyn ni ddim eisiau bod e'n costio ni ein bywyd ni, just mwyn rhoi y chans i rywun i ddod yn Gristion. Does dim guarantees hyd yn oed wedyn os ond dyna mae Paul yn neud. Mae'n rhoi y cyfan sy'n ganddo fe, mae'n investo'n llwyr yn y bobl. A mae hwnna fi'n credu yn her anferth. Ydyn ni'n fodlon bod out of pocket, p'un mae hwnna yn ariannol o ran yn amser ni, heb y guarantee yna bod rhywun hyd yn oed yn ddod yn Gristion wedyn. Fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth i ni ofyn yn hynny, ydyn ni'n sylweddoli beth mynd i olygu. Dyn ni ddim yn caru rhywun sy'n elyn i ni mwyn cael rhywbeth yn ôl. Hynny yw, doedd y Samariad ddim yn gwneud beth oedd e'n neud yn disgwyl bydd y dyn yma eisiau, neu hyd yn oed yn gallu. Nath ddim gofyn iddo fe tra yn hanner marw. Os fi'n talu i ti wella, wyt ti'n gallu talu fi nôl, wyt ti'n mewn ffordd i allu talu'r ddyled yn ôl, oedd e jyst trigaredd y fe. A dyn ni angen efelychu trigaredd Crist, y trigaredd yna allwn ni ddim talu nôl i Iesu Grist trwy efelychu hynny, ynddo fe, bod ni'n dweud, dyn ni ddim eisiau dim byd yn ôl, dyn ni jyst eisiau i ti brofi trigaredd Iesu Grist. Gret. A ti'n jyst yn meddwl, fel eich chi'n dweud, bod yn brysur, bod yn, yn ddiog, eisiau bywyd, rhwydd. Fi'n credu hefyd, mae'n agwedd sy'n sipio mewn yn sicr i mywyd i someone else's problem. Ti'n gwybod fi'n meddwl? A fi'n siŵr, mewn ffordd, dyna ni gweld yn y stori yma, i rhywun arall delio gyda hwnna. Dim wastad mewn ffordd mor amlwg a hynny, ond ti'n gweld, mae yna elusen sy'n sortio hwnna allan, neu mae yna, os maen nhw really eisiau help, gallen nhw mynd draf yna. Mae'r agwedd hyll yna'n dod mewn i'n bywyd, just problem rhywun arall. Ond fi'n credu, fel mae Aron ti'n cyffredinol, mae'n mwy na just ydw i'n mynd i helpu rhywun. Ydw i'n mynd i helpu rhywun fel y Samariad Trugarog. Ti'n meddwl, mae'n aberthu, nag yw e. Mae'n rhoi, a mae'n cael ymlaen i'r rhoi, a mae'n dweud, os dwi ddim yn digon, tro nesaf fi'n dod, bydd e'n rhoi. Mae'n cael ymlaen, ac mae'n gymaint o her, mae'r bar mor uchel. Wel, mewn gyda fel Mae Emyr dweud, mae'r bar mor uchel, ni ddim yn gallu cyrraedd e. Ni ddim yn cael ei madden, mae'n gras i ni, ond wrth gwrs fel Cristnogion i ni moyn bod fel yna, di fe. Ni fel arfer yn dod nôl i'r person sy'n gofyn y cwestiwn, ni weld os maen nhw eisiau ychwanegu unrhyw beth. Na fi moch chi cyffwrdd ar lot o beth o pwysig. A ni un o'r peth oedd yn anghefn o meddwl i am chi wedi cyffwrdd arno fo, ond ydyn ni yn hyn yn aml yn cael ein lliwio gan ein diwylliant ni. A felly, ti'n gweud wneud someone else's problem, ac ni yn ddigon ffodus yn ein gwlad ni bod yna, mae yna wladwriaeth les, mae yna y welfare state, mae yna ddarpariaeth yn gallu bod yn aml iawn. Ond hefyd, ni'n gweld y pethau mae'r teledu yn dweud ni, o'r comic relief yma, dyna sydd chi'n helpu yw just text o mewn 5 bit neu beth bynnag, a fi di wneud yn rhan ni, yn hytrach na bod yn wrth ddiwylliannol mewn ffordd, a wneud yr hyn dyw cymdeithas ni ddim eisiau gwneud. Fi'n meddwl mae beth o ti'n mynd ato fe wedyn ar y diwedd yw'r peth hanfodol yn dyfa. Hynny yw cofio be mae Crist i wneud drosto ni. Hynny yw, byddai'r dyn yma, yr un sydd wedi cael ei ymosod arno fe, bydda fe ddim yn gweld Samariad yr un ffordd mwyach, ac bydda fe ddim yn cerdded heibio rhywun yn yr un sefyllfa sa'n credu. Hynny yw, nawr bod e wedi profi hynny, os oedd e'n gweld rhywun yn yr un angen. A felly beth sy'n angen arno ni yw gweld cymaint mae Crist i wneud drosto ni. Cymaint mae e wedi ymostwng a trigarhau wrtho ni yn dyfa, a mae hynny just wedyn, just grym
Crymer y fengil yn newid y ffordd ni'n gweld pobl eraill. A fi'n credu jyst i dod nôl mewn, mae'r esgusodion crefyddol yna yn sipio mewn i'n bywyd ni hefyd. Dwi'n gallu troi unrhyw esgus mewn i rhywbeth ysbrydol neu chrysnogol os fi eisiau. Mae rhaid i fi edrych yn barchus ac os dwi'n mynd yna, dyna beth mae'r offeiriad yn meddwl, yn dyfa. Dwi'n gofio cadw yn parchusrwydd a cadw yn lan. Ond hefyd, o'n i jyst yn meddwl am pan mae Pedr a Iowan yn iachau y dyn, neu Iesu sy'n iachau y dyn yn enw Iesu. Pan maen nhw ar y ffordd i'r cwrdd gweddi yn y deml. Ac actually, oedd y cwrdd gweddi yn dechrau. Oedd eisiau nhw fod yna, nhw'n mwy na thebyg yn arwain y cwrdd gweddi, ond maen nhw'n stopio. Dyn nhw ddim yn brysio ymlaen i'r deml a gadael y dyn. So mae'r stori yna bron a bod yn mirror image falle i beth i ni'n siarad fan hyn. Oh, amazing. Iawn, felly gyda ni cwestiwn arall gan Aron, os gwelwch hwnna. Absoffriwtli. Yes! Ni fel ti'n joio yna, Des. Safon Duw a cael bywyd tragwyddol. Ie, mae'n perygl does fan hyn bod ni jyst yn berwy'r stori lawr i byddwch yn neis. Please, byddwch yn neis. Mae Iesu deud hwnna ar ddiwedd y ddameg i wneud be mae'r Samariad yn neud. Ond fi'n credu, os dyn ni'n cadw y cwestiwn mae'r dyn yma wedi gofyn mewn golwg, mae'n helpu ni, neu yw e. Pwrpas y ddameg yw i ateb y cwestiwn pwy yw fy nghymydogi. Achos mae eisiau cyfiawnhau ei hunain. A beth mae Iesu'n neud trwy dweud y Samariad yw dy gymydog di, yw codi'r bar i ddangos i'r dyn bod e wedi methu, bod e wedi syrthio'n fer yw'r iaith ni'n dynyddio fe, cadw'r gofynion y gyfraith. A mae'r gyfraith yn dangos i ni ein pechod ni. Mae'r cyfraith Duw yn dangos i ni lle ni wedi methu. Mi wastad yn dweud i pobl mae fel y weighing scales and Weight Watchers, pob tro fi sefyll arno nhw, mae'n dangos i fi sut fi wedi methu. Mae'r gyfraith yn dangos ni bod ni wedi methu. Mae'r gyfraith wedyn yn pwyntio ni at Iesu Grist, a wedyn mae Iesu Grist yn helpu ni i wneud ein gorau, neu yn galluogi ni i gadw'r gyfraith. So, mae'r ddau yna, mae'n dangos ni bod ni wedi methu a chadw'r gyfraith, ond hefyd mae yn ein annog ni byw fel bydde Duw am i ni fyw. Emyr, ydw i'n mynd lawr y llwybr iawn fyna? Ie, fi'n meddwl ti'n iawn, a mae'n help hefyd, fel o ti'n dweud, i fynd nôl i'r cwestiynau cychwynnol yma, a'r atebion cychwynnol yma, mae'r dyn di cyfaddef, neu cydnabod, mae beth sydd angen gwneud i gael bywyd tragwyddol yw caru Duw yn llwyr a wedyn caru cymydog. Ac wrth gwrs, y reswm pam i ni i garu pobl yw oherwydd bod pobl wedi creu ar-lun a delw Duw. A felly, yn ei mewn ffordd, wrth siglo sicrwydd y dyn yma am ei allu i gadw gyfraith ynglyn â'r ffordd ni fod i garu pobl, mae hefyd fod i gael y dyn i gwestiwn i, wel, ydw i really wedi caru Duw efo fy holl galon, enaid, meddwl, anerth? Wel, na, fi ddim, a felly fi angen achubwr, fi angen gwaredwr. Yeah, definitely. Alun, ti'n moyn dod mewn ar y cwestiwn yma? Sa'n credu bod gennym fi unrhyw beth i ychwanegu, really? Mae spectol ti wedi troi'n las, mae'n gweld. Pan dwi'n edrych ar y laptop, mae'n las. Wedyn dwi'n gallu edrych lawr, mae'n difon. Wel, ni'n mynd i orffen trwy drafod, dechrau'r stori, os chi'n moyn, neu nôl i'r dyn yma sy'n gofyn y cwestiwn fel ni newydd cyffwrdd â Alun. Ti gyda cwestiwn i ni, cwestiwn ola ni. Ie, wrth gwrs, mae lot o kind of ymadroddion yn kind of cael ei newid a'n diflannu wrth symud o'r Bible.net i'r BACN. Mae'r un yma'n ymddangos yn y ddau. A'r ymadrodd, a nath Emyr tynnu sylw ato fe yn ei gyflwyniad, yw bod yr arbenigwr yn y gyfraith yn dod at Iesu er mwyn ei roi ar brawf. Nawr, ym mha ffordd
neu ffyrdd ydy ni'n gallu cwympo i roi Duw ar brawf? Mae'n cwestiwn da. Aron, neu di ddechrau ni off? Fi'n meddwl nath Emyr sôn am hyn, achos bod yn arbenigwr yn y gyfraith, mae'n ddigon posib bod ddim o reidrwydd a cymhellion drwg, a bod ddim o reidrwydd yn trio dal Iesu mas, falle bod ni ddim yn gwybod. Ond mae'n swnio i fi fel bod i raddau'n trio bod yn genuine, bod e'n trio gofyn y cwestiwn, wel, beth allai i wneud, falle bod ni'n, dyn ni'n gwybod, falle bod ni'n wrong. Ond mae wedyn yn gofyn y cwestiwn, wel, os yw hwnna'n wir, falle bod ni'n gallu bod fel na, a bod ni'n trio dal Iesu mas. Neu, dyn ni wirioneddol eisiau gofyn cwestiwn mwyn ffindo rhywbeth mas. So fi'n credu bod ni'n bwysig gwahaniaethu rhwng y ddau. Mae'n dda bod ni'n gofyn cwestiynau mwyn gwybod nhw. A felly mae'n dda, os dyn ni'n profi rhywbeth fel na, i wneud hynny, i ofyn cwestiynau mwyn ffindo pethau mas. Os gyda ni amheuon, os dim eisiau byw gyda'r amheuon yna, neu pethau ni ddim yn deall, mae eisiau dod â nhw ger bron yr arglwydd. Mae'r salmydd yn gwneud trwy'r amser, mae'n dod â'i amheuon neu issues yna sydd gyda fe, ac yn dod â nhw ger bron yr arglwydd. A fi'n credu bod ni'n gallu bod yn eitha araf i wneud hynny. Fi'n credu weithiau, dyn ni'n meddwl, ydw i'n rili fod gwneud hynny, neu gofyn rhywbeth i'r arglwydd, dangos i fi beth sy'n wir fan hyn, neu dangos i fi sut dylen ni fyw fan hyn, neu beth dylen ni wneud. Ond mae'n bwysig bod ni'n gallu bod yn onest gyda'r arglwydd, fi'n meddwl. Sa'n gwybod amdano chi, fi'n credu yn aml, dyn ni'n ofyn gwneud hynny. Achos dyn ni'n ofyn trio roi Duw ar brawf, dyn ni ddim yn onest gyda'r cwestiynau ni'n dod o. Fi'n credu mae hwnna'n... O'n i'n trio meddwl am ffyrdd dyn ni'n trio roi Duw ar brawf, neu beth bynnag yw'r term. Weithiau pan ni'n trio twistio adnodau i feddwl rhywbeth dyn nhw ddim. Fi'n credu weithiau ni'n neud hwnna. Dim gymaint rhaid ni'n trio dal e mas, trio dal gair Duw mas. Os mae hwnna'n dweud hwn fan hyn, fi'n gallu meddwl bod hwnna'n wir fan ag, felly mae hwnna'n wir, a suddenly dyn ni wedi creu rhywbeth sydd ddim yn feiblaidd. So fi'n credu mae hwnna'n falle yn enghraifft, ond dylsyn ni ddim bod mor ofnus o wneud hynny, bod ni byth yn dod yn cwestiynau i Dduw. Fi'n credu mae hwnna'n pwynt really da. Emyr, beth amdano ti? Fi'n credu mae'r ysbryd ni'n cymhellio ni tu ôl i bethau yn bwysig yn dyfa fyna. Mae'n ddiddorol di, mae Crist yn cael ei demptio, ond ydy, gan yr un drwg i roi Duw ar brawf. Ac mae'n ateb yn dydy gyda'r ysgrythyr. Ac eto, ar yr un pryd, mae Crist yn gallu dod yn hollol ddidwyll yng Ngardd Getsemane a gofyn hynny yw, oes yna ffordd arall? Ac yn gallu galw allan ar y groes hyd yn oed, fynyw pam am gaddewais di. Fi'n credu bod yna lot o ffyrdd eitha amlwg ni'n gallu roi Duw ar brawf. Fi'n siŵr bod ni i gyd di cyflawni rai o'r ein. Ni'n gallu chwilio am profiadau ysbrydol penodol. Hynny o Dduw, please, os mae dyma'r ffordd iawn yna ro ryw eiriau yn yr awyr, neu ro ryw fflach, neu breuddwyd, neu rhywbeth fel yna. Ni'n gallu rhoi Duw ar brawf, fi'n meddwl, wrth weddio am rhywbeth, a meddwl definite, dyma yw y peth iawn, fi'n gwybod yn well na Duw, a felly pan mae pethau'n mynd yn anghywir neu'n wahanol, ni'n gallu chwerwi yn erbyn yr arglwydd. A fi'n meddwl, ti'n sôn am troi'r ysgrythyr, ni hefyd ni'n gallu rhoi Duw ar brawf, just pan ni'n darllen y Beibl, yn yw bod ni'n dod efo rhyw ysbryd beirniadol, heriol, mewn ffordd yn cwestiynu'r hyn mae Duw yn ei ddweud, a barnu gair Duw yn ôl yn safonau ni, yn ôl yn disgwyliadau ni. A felly, mae'n pob math o ffyrdd, ni'n gallu gwneud hyn. O fel o ti'n gweud, y cwestiwn yw beth yw'n ysbryd ni, beth yw'n cymhellio ni. Mae'r arglwydd sy'n gwahodd, dewch ato fi, chi sy'n flinderog ac yn llwythog. Dewch ato fi os ych chi'n ame ac yn ofnus ac yn ansicr, dewch ato fi. Dwi ddim yn gwrthod ni am ein amheuon a'n cwestiynau ni. Mae'n dweud wrth Thomas yn dydi, dere i weld, cyffwrdd fi fan hyn. Definite.
Wel, Alun, cwestiwn ti o dde, so ti sy'n cael y last say ar y cwestiwn. Absoffriwtli. Yes. Yes. Na, o'n i'n meddwl am enghreifftiau gwahanol yn yr efengylau o bobl yn dod ger bron Iesu. Mae'n ddiddorol, dwi'n meddwl dwi'n sicr yn gallu cwmpas temptation o just grwpio fel y Phariseied a'r arbenigwyr yn y gyfraith i gyd at ei gilydd, just fel pobl sy'n mynd o gwmpas, cwyno yn profi Iesu, ti'n gallu gwneud hyn, ti'n gallu gwneud y llall. Ond mae'n a lot mwy o nuance iddo fe. A dwi'n meddwl mae enghraifft Nicodemus yn un diddorol, lle mae Nicodemus yn dod at Iesu yn dweud, dyn ni'n gwybod bod ti'n athro sydd wedi cael ei ddanfon gan Dduw. Fel bod yna rhyw fath o rhagwybodaeth gan y Phariseied wrth iddyn nhw ddod at Iesu. Felly, chi'n cyfeirio at yn y ffordd chi wedi dweud am y kind of disgwyliadau neu'r assumptions ni'n dod at y gair, yr un fath o ysbryd yw hwnna. Ond wedyn, mae Nicodemus yn cwrdd â Iesu, a mae Iesu jyst yn fel blastio trwy yr agwedd yna yn y cyfarfod. A wedyn, dyn ni'n gweld Nicodemus yn hwyrach, yr un dath i roi Iesu ar brawf, yn hwyrach yn golchi'r y corff. Lle ar y llaw arall, mae gennym ni pobl fel y dyn ifanc cyfoethog sydd wir eisiau gwybod yr ateb i fywyd tragwyddol. Dwi ddim yn dod i roi Iesu ar brawf, mae'n dod ar ei luniau fe yn gofyn, athro da, beth lle wneud i ennill bywyd tragwyddol. Ac eto, mae un cerdded i ffwrdd wedi siomi. So, dwi'n meddwl hyd yn oed, pan dyn ni'n syrthio i roi Duw ar brawf, mae Duw yn torri trwy hynna, trwy'r gair, a'n delio gyda'n calonau styfnig. Wel, gret. Diolch pawb. Diolch am y cyflwyniad, am dewis y ddameg Emyr. Diolch am aros lan yn hwyr gyda ni. Absoffriwtli. Absoffriwtli, diolch beth. Dwi'n poeni bod Emyr ddim yn mynd i cael ei mewn yna. Ond ei cadw ar y diwedd. Rysfydd o bain. Ni wedi bod yn dweud heno, mae Iesu'n dweud, os chi eisiau bywyd tragwyddol, eisiau chi caru Duw a charu cymydog. A os ych chi'n ystod yna chi dweud, wel, dwi ddim wedi gwneud hwnna, dwi wedi methu. Wel, cofiwch, dyma'r union reswm ath Iesu i'r groes. Nath o fynd i'r groes i farw drosom ni, cymryd ein pechod, cymryd y ffaith bod ni wedi methu. Felly gyfynnwch iddo fe am faddeuant. Mae moyn maddau chi. Mae yna maddeuant ar gael. Diolch Aron, diolch Alun, diolch eto i Emyr, a mae eisiau ni diolch i Clem am ei holl waith, a mae wedi cael penblwydd yn 30 ers i ni weld diwethaf. So penblwydd hapus Clem, a newn ni weld chi cyn o hir. Tara.